Ja, tassa Qulaarpaami ippassaq eqqartorneqartut ilagaat nakorsataarseraannerujussuaq ajornartorsiutaasoq, ilaatigullu aamma eqqartorneqarluni qanoq aaqqiisoqarsinnaanersoq. Maannakkullu nikorfaqatigivara peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen. Doris, nakorsat nunatsinni sulisut nakorsat affaa sinnerlugit taartaasuupput. Illit naalakkersuisutut nakorsat nunatsinni amerlanerusunik sulisoqalernissaa qanoq anguniarpiuk? Tassa ullumikkut ajoraluartumik nunatsinni aamma nunani avannarlerni nakorsaqarniarneq ajornartorsiutaasorujussuuvoq, aamma ukiuni tulliuttuni suli nakorsaqarniarneq ajornartorsiutaanerulertussaasoq oqariartuutigineqarnikuulluni. Taamaammat naalakkersuisuni aammalu partiinninngaanniit piumasaqaatigineqarnikuuvoq aamma aalajangiussimavarput allatut ajornartumik immikkut iliuuseqartariaqarluta. Tamannalu uani immikkut iliuuseqarnerput uaniippoq maannakkut nunani allaninngaanneersut nakorsat atorfinitsinneqartarnissaat ajornannginnerusumik anguniarlugu suliniuteqarnerput ukioq kingullerlili aallartereernikuuvoq. Tassa ullumikkut arbejdstilladelse, opholdstilladelse, tassa sulinermut taavalu maannajugaqarsinnaanermut ima akuersissutit Danmarkimi suliarineqartarput. Taakku tassa massakkut paasivarput tuluttut oqaluttuut nakorsatigisitalerniarisi. Oqaatigineqarpoq taanna sivisunaassasoq, massakkummi qanoq iliuuseqassavisi? Tassa oqaatiginiagara uaniippoq, taakkua maannakkut ajornartorsiutaasartut ajornannginnerusumik aaqqiivigineqarnissaat Danmarkip suli akisussaaffiata iluani aaqqiiviginiarlugit suliniuteqarpugut. Tassa oqaloqatiginninnerit aallartereernikuuagut, taassuma saniatigut aamma maani atorfininiaraanni nakorsatut piumasaqaataavoq qallunaatut oqalussinnaanersoq. Isumaqarpungalu taanna atorunnaarsillugu aamma tuluittut oqaluttut aamma taakkua tikilluaqquneqartariaqalersut. Taakkua aamma aqqutissiuunniarlugit maannakkut naalakkersuisooqatikka tamarmik tunuliaqutaapput aammalu paasivara aamma partiit ilaat aamma tunuliaqutaasut. Taamaammat taanna aqqutissanut ilaavoq. Kisianni aamma ullumikkut nakorsat ilarpassui Ukua nakorsat tuluttut oqaluttut tikippata. Taava qaqugu ukua nakorsiat pitsaariarneq maluginialissavaat? Tassa siullermik una aqqutissaasinnaavoq, oqaluttup ajornartorsiutaappata taava ukua pilattaasartut toqqaannartumik inunnut ulluinnarni oqaloqateqarneq ajortoq, taakku pilattaasartut siullermik tuluttut oqaluttup atorfinitsitsinnissaat. Taava sukkanerusumik maannakkut malugineqarsinnaasumik alloriarsinnaassagatta. Kisianni aamma una sulissutiginiarparput nunatsinniiginnarlutik amerlanerusut specialiseertarsinnaanerat nunarput qimanngikkaluarlugu. Qujanaq. Maanngaanniillu qujavugut, studiamullu uterpugut.